Club Junta, building better Africa. Swera banji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumazulo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM program ija imene timaicha nkhanga zaona amalawi nonse ndi udziwa makhala mukuyembekezera program ichamba ndifuna ndingopepesa chifukwa cha mavuto amene tinali nawo. Choncho ndikhulupirira amalawi nonse amene makonda nkhanga zaona mwamva kupepesa kwathu chigawo chino cha kumadzulo. Program yanga ya nkhanga zaona ndofuna ndiyambe ndi kuthokoza pa Limpopo FM. Choyamba pamene ndifuna kuyamba program yanga ndifuna ndithokoze Mai Joyce Banda. Ndifuna kuthokoza kwambiri Mai Joyce Banda kunena kuti mai wathu muli chisanzo pakati pathu pamene mukupita kukapanga misonkhano yanu. Ndifuna ndithokoze kwambiri mlomo wanu sukukamba za munthu wina aliyense. Mlomo wanu mai ukungokamba za chitukuko chimene inu muzapasa Malawi. Mlomo wanu ukuyankhula zoyimirira amalawi mavuto amene alipo. Ndifuna tikuthokozeni kunena kuti Mai Joyce Banda ndinu mmodzi amene mukubwera poyera ndikuyankhula nkhani ija ya auditing. Ndifuna ndikuthokozeni choncho kumene muli inuko Mai Joyce Banda mumve mkati mwa mtima mwanu kunena kuti Limpopo FM komanso Comrade Ntanywa akuti zikomo kwambiri. Mai wanga mukapita misonkhano auzeni anthu zonna kuti inu mukalowa mboma muzapangira chani osachula za munthu chifukwa pali achinyamata ena akapita misonkhano mwawo akuchedwa ndi kumatuza ifa Malawi muzisandiyang'ana ine tikabwera mboma laso pano. Kodi tikayang'ana iwo ndamene azakhale president iyayi makambidwe amenewo achinyamata amene mukupanga kampeni kupangira Peter Mutharika. Don't come on the ground kunena kuti Peter Mutharika akazawina tiziza kuyang'ana ni inuyo. Ayi musatopyeze chifukwa ndikubweresaso chiopsezo china kuti kodi ndi kuti tikamvutira Peter Mutharika ndi kuti anthu wazakhala ndi mphamvu. Tisapange choncho. Amalawi ambiri amalawi ochuluka ali ndi chikhulupiriro pa Peter Mutharika kuti ndi president yokhayo amene angathe kuchosa mavuto athu. Ndi president yokhayo ataenda ndi Mai Joyce Banda. Ndi president yokhayo ataenda ndi Atupere Muluzi. Ndi president yokhayo ataenda ndi Frank Mwenefumbo kapena Enoch Chihana. Ndi president yokhayo amene angathe kuwatumikira amalawi. Choncho ndifuna chigawo cha kumadzulo kuno ndikupempheni nonse amene mukupita misonkhano kukapanga makampeni amene mukupita kukayimirira chipani chija cha DPP. Yankhulani za Peter Mutharika azapanga chani akalowa mboma kapena DPP ikalowa mboma izapanga chani. Ngati ndinu ma MP ya DPP auzeni anthu akudera kwanu kunena kuti ine mukandisankha kukhala MP wakudera kwanu ndizakupangirani zakuti. Congratulations Mai Navicha. Congratulations Samia Suleiman. Congratulations Aben Piri. Congratulations Amusoa. Congratulations Mai watu kutiolo kukwao kwa
Peter Mutharika. Ndinene kuti congratulations. Ndikuchita congratulations anthu onse amene awina ku DPP. Ndikufunanso ndinene kuti ndikuthokoza kwambiri Maina Vicha mmene amakapanga iwo mpikisano wawo analola kuti amene akufuna abwere kaya ine ndikaluza ndiluze kaya ndikawina ndiwine. Taona Maina Vicha akuwina. Chimozimozi Samia Sulaimana analipereka bwalo kwa wina aliyense, ngakhale kunabwera anthu ena amene amagwiritsidwa ntchito ngati aganyu kuti akapikisane nawo koma sizinaphuleso kanthu. Choncho ndifuna chikhaleso chisanzo kwa ma MP ena amene mukuziona ngati inuyo ndinu mashasha pangati zimene apanga anthu amene aonesa chisanzo chabwino. Ndikufuna ndipemphe kunena kuti kudera kwa Kingston kasiyana anthu apikisane, kusapezeke kusintha kwa ma areas. Mundimve inuyo akulu amene achikwanje, mundimve. Sindikudziwa Kingston munamufusira anakukanani ndi chifukwa chake panabwera udani. I don't know. Ndiye ndifuna ndikupempha ina achikwanje tasiyana anthu akumeneko apange mmene angapangire, wowina awine, woluza aluze. Chimozimozi kwa Gladys Ganda kunsanje, tiyeni musasinthe ma area akhale omwewo amene anthu akuadziwa. So ndikufuna ndinene amchacha pano kunena kuti amchacha mukapitiriza kupanga zolakwika, ifeso sitisiya kuyankhula zolakwika zanu. Chimozimozi madera onse amene kukuchitika za chinyengo sitisiya kuyankhula. Kumachinga South East talandiraso tenga kumeneko kunena kuti kuli za chinyengo angakhale zisankho sayimisidwa chifukwa chonoti kumeneku sikunali bwino. Amalawi tiyeni tipange zinthu za democracy, tilolerane aujeni ndi aujeni apikisane, wowina aoneke, tizipita chitsogolo. Wowina akawina agwirire ntchito limodzi ndi woluza chifukwa nonse mukuyendera limodzi. Pali mawu amene andigwira mtima amene kanali mtolankhani, let me say mtolankhani chifukwa amene amafusa timantenga ngati mtolankhani. Pali mtolankhani amene amafusa Maina Vicha, komanso mtolankhani amene amafusa amayi akwa Goliath. Mawu amene andikondweresa kwambiri azimayi awiriwa anena kuti ngati mtsogoleri ukhala bwino ndi anthu ako amapitirira kukukonda. Ngati iweyo sukukhala bwino ndi anthu ako ndipo uvuta kunena kuti anthu aja akakukonde. That's why mmadera mwina tikupeza zonoti ndiperekaso chisanzo kwa mchacha, anthu amchacha sakuwafuna. Ndi chifukwa chana chimwemwe chipungu athawa kumene amayimirira ndikubwera ku Luchenza. Ayipisa kumeneko akufunanso akayipiseso ku Luchenza. Musireni waiti ku Luchenzako inu bwererani kumene munali kuja. Osati ukayipisa ndikumathawa ndikumanena kuti ndipita ndikayimire kwakuti. Khalidwe ndilabwino. Ndifuna ndikuwuzeni nonse azisogoleri amene mufuna kukhala azisogoleri. Kaya mufuna kukhala president wa dziko, kaya mufuna kukhala MP, kaya mufuna kukhala ndani. Ngati munthu ukhala ndi khalidwe labwino limaposa chuma. Khalidwe labwino limaposa chuma. Nchifukwa chake lero kuchipani kwa MCP anthu tuaba ndrama zochuluka, koma chifukwa cha khalidwe labwino zinthu sizikuyenda bwino. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi ine programu yanga ina iliyonse choyambirira ndofuna ndizinena nkhani ya auditing
kodi azipani zotsutsa nkhani ya auditing mulinayo pati kauniuni ya mukaundula wa mavoti Malawi Electoral Commission nkhani imeneyi mukuyendesa bwani azipani zotsutsa amalawi kunjaku akuti akufuna inu mukapange kauniuni mukaonemo mkatimo kuti chimene akukaniza MCP cho ndi chani chimene akukaniza MCP cho ndi chani amalawi akufuna chimene cho mukachione komanso chachiwiri amalawi akuti sakufuna kugwiritsa ntchito mashini aja asthmatic ka wina akufuna wina sakufuna koma amalawi sakufuna kugwiritsa ntchito mashini asthmatic pamene ndikuyamba programu yanga yankhanga zaona kapena ndikupitirira programu yanga yankhanga zaona amalawi ku chipani chicha cha MCP maka ku dera licha la Dzenza ku constituency kule mkulu wina dzina lake Temba iziti Temba chako Temba mkulu amene ndi mkulu wa Chinyamata ndene ndifuna ndibwere pano ndi malangizo atemba ndino Nyamata olimpikira amene mmafuna kuthandiza anthu anu mmafuna kwachitira anthu anu zabwino koma chifukwa cha azisogoleri ena kuderako kumene kuli honorable Machumbuze iziti Machumbuze kuli honorable kumeneko Machimbuza komanso honorable Kafera anthu amene wasama kuonera nikukondwa you need to be careful inu olemekezeka atemba ndikucheni choncho kuti olemekezeka atemba pakufunika kuti musamale amalawi MCP kuli nkhondo osali amasewera ndikati kuli nkhondo mundimve nkhani yanga imene ndikufuna ndibwere nayo pa Limpopo FM ndalama zokwana 5 biliyoni za msewu wa Chiweta Kalonga agawana apanganyawa amalawi ndrama zokwana 500 biliyoni zimene zinachitidwa allocate msewu wopita ku Kalonga Chiweta ndrama zimene zija agawana azinyambita ndikuyankhula pano ena apenganazo misala amenewa ndi baba Steve Malondera apenga misala ndi ndrama zimene naonso atengako gawo lawo apezapo gawo lawo ku 500 biliyoni ndi chifukwa chonoti apezako gawo lawo mutu wa usuku koka amalawi inde munthu umatha kupanga chibwezi umatha kukhala ndi chibwezi koma zibwezi mpaka 11 titakufunsani bamba Malondera zibwezi 11 mufuna mzipita nazo kuti South Africa zibwezi 11 ndipo zibwezi izo achita kuzigawa ku chigawo cha kumwera kuli zibwezi 3 ku chigawo cha pakati kuli zibwezi 6 chigawo cha kumpoto kuli zibwezi 2 plus mkazi wao 12 chifukwa cha kuchuluka ndrama chifukwa chonoti mitu sikugwira a Steve Malondera apezeka ku nyumba kwa chibwezi kwa Ivy Saka kumulanje kumene kuku atibulidwa anathawira pa window ndipo
Steve Malondera ndizomvesa chisoni ndrama zimene aba zanseuzi zina anapita nazo kuchibwezi okuba anabwera nyumba aba ndrama yokwana pafupifupi 100 million nyumba monso munali makreti amo wa 10 onse okubawo atenga nkumapita nawo. Limpopo FM ndi gavana litajwa Amalawi ochuluka akuvutika akulira kukukuta mano chifukwa cha munthu mmodzi wina kungozikundikira chuma ndi kuchitenga mmalomo kuti anthu ena akukasiya mabizinesi awo ndibwe zakuyenda sakuyenda. Anthu akwansundwe mabizinesi awo ndibwe zakuyenda sakuyenda chifukwa choti munthu wina watenga ndrama zonse iye ndikuzitenga ndikuzikhalira. Ndiye ndikufuna ndinene kuti chifukwa cha chibwana chimene chikuchitikachi chifukwa imene ndi money laundering. Ife A4 Regions Organization komanso Limpopo FM tilemba kalata kupita ku World Bank komanso ku International Monetary Fund kuti atithandize akuluakulu tikamazisekerera zinthuzi anthu ena satengerapo phunziro. Ndikuyankhula pano Bambo Richard Chimwendo Banda agula ndege imene sinafike mziko. Bambo Richard Chimwendo agula ndege imene sinabwere mziko. Munthu amene mmamona masilipa suja atatenga njinga akapalasa. Kodolo akunena kuti mulungu amapasa olimpika. Kodi olimpika ndi Richard Chimwendo Banda ika ku Malawi? Richard Chimwendo Banda agula ndege imene siku lina lililonse ikhala ikufika mdziko la Malawi. Ndrama zake azitenga kuti. On top of that, pogula ndege Richard Chimwendo, as I'm talking right now, Richard Chimwendo anatuma nyamatawo a Steve Malondera ndi nyamata wina kupita ku Zambia kumene Richard Chimwendo agula famu ya Malemu Levi Mwanawasa pa mtengo wa $500,000 imene pafupifupi tikasungunula ndikakwacha kathu kopanda mphamvuka ndrama ikuthamangira ku 3 billion kwacha akagula malo ku Zambia. Money laundering. Ndiye ndikuyankhula pano Richard Chimwendo ali busy kukangana ndi nzawo mkaka. Iwo akunena kuti akuthana ndi munthu wina aliyense amene anali wotchuka ku chipani cha Malawi Congress Party. Chikundidabwitsa ndi chonena kuti Richard Chimwendo munthu onena kuti ndi wakumwera koma wafika paja polimbana ndi eni nthaka. Ndiyankhula choncho kulimbana ndi eni nthaka Central Region. Iye kuchoka kwa Fumbwe uko bambo ake ndikugula malo kumvera. Lero onse amene ali achewa original genuine ali pansi pa Richard Chimwendo Banda. Chipani chiyenda bwa ndi munthu mmodzi ali pakalikiliki akuti akufuna azakhale president 2030 azavotere Richard Chimwendo kukhala president wa dziko ndinda.
awo ankaka mwakhala nawo ku MCP ko agwira ntchito yotamandika kumeneko, anachita build chipani cha Malawi Congress Party. Lero from nowhere Richard Chimwendo Banda athamangisa wina aliyense, akuthamangisa wina aliyense. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti ma primaries amene athera nkhondo dzulo ngani yake Richard Chimwendo Banda sanafune kunena kuti ankaka awine. Ankaka andofuna ndikuwuzeni kunena kuti inu musalolere antanyiwa bwanji ndawo ife ndife ma activist tilibe kuti zinena zona zake. Ankaka inu musalole mupite pa ground akakumangeni m'maso, nzanu yonso atamangidwe m'maso, ndipo musalole kunena kuti ma area asinthidwe. Ma area amene analiko amene mukwaziwa inunso ndi amene munali general secretary asanabwera Richard Chimwendo, inu ndi amene munali general secretary. Now mukudziwa kumene kuli malire ma center onse mukwadziwa onse, abwere ma center akakhala omweyo akakumangeni kumaso. Munaona amayi na vicha anamanga kumaso tungati kuti mwina ambera munthu komayi uli mpikisano. Choncho akakumangeni kumaso ankaka, nzanu yonso amange m'maso, anthu asankhe munthu amene akumfuna. Richard Chimwendo Banda ndale izizi simpita nazo patali, ndale zisimpita nazo patali chifukwa mukulimbana ndi eni nthaka. Tiyankhule choncho, mukuyankhula ndi eni nthaka. Ndizomvetsa chisoni kwambiri anthu amene mwagwira nawo ntchito ku chipani cha MCP, lero yafika nthawi yomagwirana pa khosi. Always Amalawi palibe kubwerera mbuyo, tiye tipite chitsogolo. Chimene tamanga Amalawi chikhale chomwecho. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti pamwamba pa Richard Chimwendo Banda kukagula famu ku Zambia ya Malemu Mwanawasa pa mtengo wa 3 billion. Richard Chimwendo omwewo apezeka solena kuti agula ndege imene siku lina lililonse ibwere mdziko. Ndipo ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti the same Richard Chimwendo Banda ali ndi nyumba komanso ma properties okwana 363. Ndiye ndifuna ndidziwe makobiri onsewa atenga kuti muzaka 5. Ndifuna ndikufunseni inu ya Malawi, inu amene mukuti boma ndilo mweli lomangosangalala munthu mmodzi, iyeyo azikuwuzani pa msonkhano boma ndilo mweli. Mukapita ku nyumba mwanu mpando unatishoka kalekale, nyumba mwanu mukusowa dengu loyika ufa, dengutu sitikunena chani dengu mulibe, koma mukuchedwa ndi kuti boma ndilo mweli. Boma lake liti? Boma lake liti? Amalawi tatieni zinthu zina zitizizoona. Siti kuifuna MCP yatitopesa, koma zimene akupanga Richard Chimwendo Banda ndizoona. Nkaka analiona kuti munthu mukamukankhe mukamuthamangise ku chipani. Ankaka waliso ndizofoka zawo alizovuta zawo, koma tuone mavuto amene wawo. Ndizoona Richard Chimwendo Banda azimthamangisa wina aliyese mu chipani. You are not the king, Richard Chimwendo Banda. Mudziwe zonoti ilipo tutsiku zonsezi zisata zisakusatani kukhala ndi anthu bwino.
ndi chinthu chofunika mmoyo wa ife pamene tili pa dziko lapansi. Pamene tikukhala bwino ndi anthu ambiri azatikonda chifukwa cha makhalidwe athu. N'chifukwa chake Mashado MP ambiri amene akupita kukapikisana nawo kumadera kwawoko akukondedwa ndi anthu, koma chifukwa anthu ena akuchita impose kunena kuti ife tikufuna uyu. Ndifuna ndikulimbikitseni nonse amene mukupikisana koma nkumaluza mwauchitsiru moberedwa, pitani mukaime ngati independent. Ndicholinga chonena kuti chimene anafuna Mulungu chikachitike, choziswacho kuti uyu akuoneka wamphamvuyo asagawine. President a dziko la Malawi ukhala ngati mutu wa usiku gwira. President a dziko la Malawi ukhala ngati sukugwira, akuti akufuna atafukula maliro a Goodwill Gondo kuti akaimbe milandu. Ndikufunseni inuyo amene munabadwa kale, alipo maliro amene anafukulidwa ndikumakayimbidwa milandu? Tinene kuti nkhani za kuchikangawa zija pano zayamba kuabalalisa mutu a president achakwera. Palibe munthu amene anafukula maliro ndikumayimba milandu, ndipo sizizachitika. Pokapoka ngati munthu uwe uli mfiti ukhoza kupanga zimenezozo. Choncho maganizo amene munali nawo oti mukafukule maliro ndipo olo Amalawi kufunsako uyambire pati. Koma ngati ali Chilima ndi Munya. Propaganda imene anapanga MCP kumanena kuti Mazibusa amene anapita kukaonana ndi Peter Mutharika si Mazibusa amene anachoka ku sinodi ya Nkhoma. Amalawi zimene zichandizonama. Mazibusa aja anachoka ku Nkhoma sinodi, ndipo anapita ukamona Peter ndi ukampempherera Peter. Amaona ngati kuti Mazibusa azingopita ku State House koka, uku kumene kwaphweka ku State House olo anthu ali ndi tosalira atapita ku chimbuzi, tosalira tinasalira m'matako akulowa nawo ku State House. State House imene ntchito yake ndikupanga ziganizo za boma, dziko lingayende bwanji. Lero State House yangosanduka kongopita munthu ina. Sindikudziwa kunena kuti achakwera akazachoka ku State House sazapempha kunena kuti mwina kwa siku limodzi lokha akazachosedwa loweluka limodzi lokha azizagona ku State House. So ngati ku State House akuona ngati afika kumwamba kwa Mulungu. State House lero kungopita wina aliyense, sikupasidwanso ulemu. Akafuna kupanga zaiwe agamba kumaliza akale panja lako abali yao kukapanda kupempera kumakala ati kulimbana ndi gangata atenga ujeni Mazibusa afeki ake ati. Mazibusa anali Nkhoma sinodi amene anapita kumeneko ndi MCP kupanga mapropaganda aliyayi, koma amene achesa anali Mazibusa. Kodola atakhala Mazibusa opempheresa m'misikaja si mbusa. Ngati mbusa weni amene anthu Amalawi amamkhulupirira zamukanika. Olo mbusa wapansika ali ndi ufulu kupitanso kukakumana ndi Peter Mutharika ndi ukampempherera. Agangati atenganiso ni Mazibusa ena mpite nawo kumeneko. Tikufuna mapemphero ochuluka.
padzikola pansi pena makukunda ndizifunga koma nyingo zikazika kusema kutawa ndayankhula kunena kuti zisankho za ma primaries zikuyeneka kuchitika mwabata ndi mtendere pasapezeke ena kusintha ma area kumene kusinthidwe ma area anthu aponyaso zisankho kumene koko anthu aponyaso zisankho pamene tikupita pa 16 September sitikufuna tiyende ni nyasi nde nonse amene muzilakwisa muzipani mwanumo tikupangani expose chifukwa sitikufuna chipanicho chipite ndi nyasi. Pomaliza apita Mutharika chonde zikusonyeza kuti pakati panu mukadalibe nditi zilombo tina ndi tina mukuyenereka kuonesesa mukuyenerera kuonesesa kunena kuti pamene tikupita kuchisankho mwayikonza nyumba yanu ya DPP sitikufuna tikakalowa pakakangotha 1 week tizambe kubandula tizambe kubangula kuti a DPP mwakuti chonde ntchito imene itere pano tikalowa uko tifuna tione zitukuko tufuna chuma cha ziko chiende bwino tufuna mitengo ya zinthu isike ndizimene tikufuna ife amalawi nchifukwa chake aliyense angoti pita Mutharika koma ntchitoyi kuti muigwire siyofunika kuigwira noka ntchitoyi ndiyofunika kuti igwiridwe ndi anthu osiyanasiyana ndikateronso pa Limpopo FM munali ndine Comrade Tanyiwa ndi nkhani zochuluka tikumanenso mawa lino ulendo wakupaka moyo ndikuti congratulations my Joyce Banda misongano yose imene mukupita ikutigwiratu mmutu tiyeni akokena chinyamata umwende nawo limodzi tiyeni yenda naye ni bakiri atupere muluzi yenda naye ni kuti mupite naye kwa apita Mutharika amalawi chimene akufuna ndi mgwirizano osati zoyima pandekha za ma jokes
the people have been complaining about the Electoral Commission to say that, the Commission is not allowing people to, political parties as stakeholders to go and audit the Commission. It's something which I don't understand, because it's talking about transparency. If you want to be transparent, be transparent. The issue of auditing was there in 2019. It happened. And I think people should be allowed to go and audit whatever because the elections are about politics in the country. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutagulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.